Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam pięknej soboty. Bądźcie zawsze szczęśliwi. Chcę Wam pokazać starą reklamę z 1900 roku. Można zobaczyć, jak kiedyś wyglądały reklamy. Zobaczcie, z Krakowa, gotowe powozy, nowe i używane. Ceny bardzo przystępne do sprzedania oraz też pracownia wyrobów stolarskich i rymarskich, ręcząc za doborową, gustowną i punktualną robotę. Niesamowite. Chciałem Wam to pokazać z 1900 roku. Tak wyglądały reklamy wtedy. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.